hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh, doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Naaiv norm leiz-baaix hmz aengx nzuonx daaih buangh doic caux yie Jiem En fin-saeng aengx yiem naaiv caux mbuo jiu tong oc. Yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix se benx Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo jiex duqv mingh. Naaiv se Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv. Mbuo aengx maaih qangx duqv yiem naaiv gapv zunv buangh doic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fih hnangv nyei aengx borqv jienv naaiv caamx mbuo gorngv nyei hoc-dauh se gorngv taux sienx fim taux Tin-Hungh nyei jauv. Yiem naaiv baamh gen nyei sienx fim maaih camv nyei mv baac cuotv liuz sienx kaux Yesu wuov nyungc sienx fim hnangv haih tengx mienh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ganh nyungc sienx fim mingh sienx ganh nyungc jauv fai sienx mienv, sienx mba'hnoi fai sienx ganh nyungc, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, naaic nyungc sienx fim maiv haih tengx mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaic nyungc sienx fim maiv haih goiv yienc mbuo nyei maengc, maiv haih tengx mbuo maaih njien-youh orn-lorqc. Weic naaiv cingx daaih oix zuqc longc sienx fim ei jienv Ging-Sou gorngv taux nyei sienx fim. Weic naaiv ih hnoi mbuo cingx daaih oix mangc gaax, Mose maaih nyei sienx fim se hnangv haaix. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou nyei waac orqc, mbuo lomh nzoih doqc liuz, hitv dangh mbuo manc-manc mangc ei jienv Ging-Sou njaaux. Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang 24 mingh taux 28 orqc. Hipv^lu Sou 11 zaang 24 mingh taux 28 gorngv, Weic Mose maaih sienx fim, ninh hlo daaih wuov zanc ninh maiv oix ndaam mengh zoux Faalo Hungh nyei sieqv nyei dorn. Ninh nyunc caux Tin-Hungh nyei baeqc fingx zuqc siouc kouv, yaac funx se gauh longx duqv caamx baav zuiz nyei njien-youh. Ninh funx weic Giduc diev nyaiv gauh zic I^yipv Deic-Bung jaaix jiex nyei zinh zoih, weic zuqc ninh hnamv taux nqa'haav hingv oix duqv nyei zingh nyeic. 27 yiemc orqc. Weic Mose maaih sienx fim, ninh biaux cuotv I^yipv yaac maiv gamh nziex hungh diex nouz. Ninh yaac maiv daaux nqaang weic zuqc ninh hnangv mangc duqv buatc dongh mienh nyei m'zing mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh. 28. Weic Mose maaih sienx fim, ninh ziouc liepc jiez siex maengc zipv, yaac hatc mienh longc nziaamv fuqv wuov gaengh ndaangc, weic maiv bun daix mienh wuov dauh fin-mienh daix I^saa^laa^en Mienh nyei mouz dauh dorn-la'gauv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Meih za'gengh hnamv haic mbuo Iu-Mienh, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Naaiv se Ziouv nyei domh en bun taux dauh dauh mienh dongh goiv hnyouv sienx kaux meih. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc, bun yie mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou kaux bangc Singx Lingh tengx njaaux yie mbuo, tengx porv mengh yaac koi yie mbuo nyei hnyouv, haih mengh baeqc meih nyei zien leiz, liuz haih dorh daaih longc zorc yie mbuo nyei ziangh maengc. Tov meih korv-lienh dongh yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei zien leiz yiem ih hnoi naaiv. Tov meih korv-lienh longc meih nyei Ging-Sou, longc meih nyei zien leiz, zoux gong yiem mouz laanh mienh dongh haiz Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo nyei hnyouv dongz, daaux nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo nyei Singx Lingh zoux gong ndo nyei yiem ninh mbuo nyei hnyouv, yiem ninh mbuo nyei lingh wuonh, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh fingx jiez daaih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, guei jiex nyiemc zuiz, bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh bieqc daaih nzaaux nzengc ninh mbuo nyei lingh wuonh, dorh ninh mbuo nzuonx daaih caux Ziouv jiu tong, caux Ziouv horpc hnyouv. O Ziouv Tin-Hungh aac, meih za'gengh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh longc naaiv yiemc Ging-Sou bun yie mbuo duqv caux meih jiu tong, caux meih horpc hnyouv oc. Dorh yie dongh zunh doz gorngv Ziouv nyei waac naaiv, bun buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh. Mv zeiz yiem yie ganh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih gorngv nyei waac hnangv, weic zuqc yie ganh gorngv nyei waac maiv maaih haaix nyungc lamh longc haih tengx duqv mienh. Mv baac se gorngv benx Tin-Hungh nyei waac, se gorngv benx yiem Tin-Hungh daaih, joux-joux waac cingx daaih haih tengx duqv mienh nyei lingh wuonh. Joux-joux waac cingx daaih haih zorc mienh nyei ziangh maengc, haih doix Ging-Sou. Maiv daan zorc dongh muangx Ging-Sou nyei waac hnangv, yaac zorc yie ganh nyei ziangh maengc, yaac zorc yie nyei hnyouv doix jienv Ging-Sou nyei waac. O Ziouv aac, yie mbuo gueic njiec Ziouv nyei nza'hmien, bangc meih, kaux meih, bun meih njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo haih ziepc zuoqv nyei ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, haih ziepc zuoqv nyei fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo ziangh maengc maaih lamh hnamv, bun yie mbuo nyei ziangh maengc maaih lamh kaux, maaih lamh bangc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem ih hnoi naaiv, bun ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei zien leiz, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, duqv ziangh jienv caux Ziouv Yesu. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie hnamv daaih mbuo duqv haiz jiex naaiv dauh Mose nyei ziangh maengc. Ninh benx yietc dauh dongh Tin-Hungh longc camv haic nyei. Ninh benx yietc dauh dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh hnamv daaih hiuv duqv ninh nyei ziangh maengc. Weic naaiv ih hnoi mbuo maiv haih gorngv duqv nzengc taux ninh nyei ziangh maengc, dongh Tin-Hungh longc ninh hnangv haaix. Mv baac se gorngv mbuo oix ei jienv naaiv Hipv^lu Sou mangc nyei i buo norm dorngx dongh longc jienv haic bun taux ninh nyei ziangh maengc. Mose maaih nyei sienx fim se ei jienv ninh mbuo nyei domh mienh daaih nyei sienx fim. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux Mose nyei domh mienh maaih nyei sienx fim, dongh yungz Mose faix nyei ziangh hoc. Yie sienx gorngv Mose faix nyei ziangh hoc ninh duqv hoqc hiuv taux naaiv deix jauv. Ninh duqv buatc domh mienh siouc kouv weic Faalo Hungh hoic ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung. Ninh duqv buatc mienh muoz-doic siouc kouv zuqc ging-borqc yiem I^yipv Deic-Bung ndongc haaix kouv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv weic zuqc ninh maaih sienx fim, ninh hlo daaih, ninh cingx daaih dingc hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc dongh mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo maiv haih dingc hnyouv. Mv baac mbuo duqv hoqc hiuv ziex nyungc longx nyei caux mv longx nyei jauv, siouc kouv nyei jauv, aengx caux njien-youh nyei jauv. Maaih ziex nyungc mbuo duqv hoqc hiuv yiem mbuo faix nyei ziangh hoc. Mv baac Mose dongh ninh faix nyei ziangh hoc, domh mienh maaih sienx fim dorh ninh, ei jienv sienx fim dorh ninh. Maiv gunv kouv gan naanh zuqc ging-borqc, maiv duqv njien-youh orn-lorqc yiem nyei dorngx, yiem nyei deic-bung. Weic zuqc ninh mbuo zoux nouh yiem I^yipv Deic-Bung hnangv, ninh haih maaih orn-lorqc ndongc bungx nqoi nyei deic-bung, zeiz nyei fai? Hnamv daaih maiv haih ndongc ih jaax hnoi nyei deic-bung njien-youh orn-lorqc. Maiv gunv ih jaax hnoi mbuo norm baav deic-bung zuqc ging-borqc hnangv Janx-Zei Guoqv, Zong Guoqv, Janx-Laauv deic-bung, zuqc hungh jaa hoic bun mbuo sienx nyei jauv aqc haic. Mv baac mv ndongc Mose nyei ziangh hoc, mv ndongc Mose mbuo domh mienh yiem I^yipv Deic-Bung wuov norm ziangh hoc zungv gauh kouv ziex gouv ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Weic zuqc wuov norm ziangh hoc se zoux nouh. Mv baac mbuo buatc taux Mose mbuo hoqc hiuv hlo faaux nyei jauv. Ging-Sou Hipv^lu 11 zaang cingx daaih gorngv yiem 24 dongh Mose hlo daaih. Ging-Sou gorngv, weic Mose maaih sienx fim, ninh hlo daaih wuov zanc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh hlo daaih wuov zanc ninh maiv oix ndaam mengh zoux Faalo Hungh nyei sieqv nyei dorn. Weic haaix diuc Mose maiv oix zoux Faalo Hungh nyei sieqv nyei dorn? Weic zuqc zoux Faalo Hungh nyei sieqv nyei dorn se maaih zinh zoih, maaih hnyouv, maaih nzoih nzengc, njien-youh orn-lorqc, oix duqv haaix nyungc yaac duqv. Maiv maaih haaix nyungc maengc ndongc duqv naaic njien-youh orn-lorqc. Mv baac ninh guangc nzengc naaic deix jauv. Ninh maiv oix ndaam mengh zoux Faalo Hungh nyei dorn. Ninh hiuv duqv gorngv ninh maiv zeiz Faalo Hungh nyei sieqv nyei dorn. Ninh se benx Yiutai Mienh. Ninh se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Ninh se Lewi Mienh, dongh fu-sux Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh nyei ziangh maengc. Naaiv se ninh hlo faaux daaih ninh hoqc hiuv nyei jauv. Ninh gauh oix jiex se oix zoux Tin-Hungh nyei dorn, zoux Lewi dongh fu-sux Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Giduc Mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo ni, mbuo Iu-Mienh loz-hnoi mbuo sipv mienv. Mv baac mbuo sipv mienv nyei ziangh hoc, dongh mienh sipv mienv nyei ziangh hoc, mbuo fu'jueiv faix, mbuo mv gaengh bieqc hnyouv haaix nyungc. Buatc mienv hoic, mienv zoux ziex nyungc hoic mbuo domh mienh. Dongh mbuo hlo faaux daaih, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, benx Tin-Hungh nyei dorn, maaih sienx fim yiem Tin-Hungh liuz, meih oix ginv benx Giduc Mienh fai caux aengx oix zoux mienv nyei dorn, mienv nyei fu'jueiv, mienv nyei naamh nyouz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Mose dingc hnyouv ginv zoux Tin-Hungh nyei dorn, ginv gan Tin-Hungh, ginv fu-sux Tin-Hungh. Meih ni, meih ginv sienx Yesu, meih ginv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, fai ginv zoux mienv nyei naamh nyouz? Tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih tengx yie, bun mbuo ginv zoux Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Mose zoux i ziex nyungc yiem naaiv Hipv^lu waac, yiem 25 yiemc. Ninh nyunc caux Tin-Hungh nyei baeqc fingx zuqc siouc kouv, yaac funx gauh longx duqv caamx baav zuiz nyei njien-youh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh nyei sienx fim bun ninh ginv nyunc zuqc siouc kouv. Nyunc caux Tin-Hungh nyei baeqc fingx se Yiutai Mienh wuov fingx, dongh Tin-Hungh ginv nyei baeqc fingx, gauh longx dangh baav nyei njien-youh yiem I^yipv Deic-Bung. Ninh ginv caux Ziouv Yesu siouc kouv, fai Tin-Hungh nyei baeqc fingx siouc kouv, caux Giduc diev nyaiv. Hnangv Ging-Sou 26 gorngv, ninh funx weic Giduc diev nyaiv gauh zic I^yipv Deic-Bung jaaix jiex nyei zinh zoih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Mose ginv nyei jauv ninh hnamv nyei, ninh buatc caux Yesu Giduc diev nyaiv dungv gauh longx zinh zoih yiem I^yipv Deic-Bung. Mbuo beiv mangc gaax ih jaax hnoi lungh ndiev mienh, fai beiv mangc gaax mbuo nyei ziangh maengc, mbuo ginv haaix nyungc? Mbuo ginv Giduc fai baamh gen nyei njien-youh? Maaih ziex nzunc lungh ndiev mienh fai mbuo ganh, nzengc camv mbuo ginv njien-youh, baamh gen nyei njien-youh orn-lorqc liuz guangc Tin-Hungh. Mv baac Mose zoux nyei, ninh ginv Tin-Hungh guangc njien-youh nyei jauv. Ninh ginv Tin-Hungh guangc I^yipv zinh zoih. Mv baac mbuo zoux da'gangx. Ih jaax hnoi nyei mienh zoux da'gangx, maiv hnangv Mose maaih nyei sienx fim. Maaih nyei sienx fim, ziangh jienv nyei sienx fim, dongh benx hnangv Mose nyei sienx fim nor, oix zuqc ginv Tin-Hungh, ginv gan Tin-Hungh, gan Ziouv Yesu, sienx Ziouv Yesu, gauh jaaix jiex zinh zoih yiem I^yipv Deic-Bung. Naaiv se maaih sienx fim nyei mienh. Mv baac ih jaax hnoi mbuo zoux nyei jauv, mbuo ginv zinh zoih, ginv njien-youh nyei jauv liuz guangc Tin-Hungh. Mbuo zoux doix ngaanc Mose zoux nyei jauv. Cingx daaih ih jaax hnoi mbuo buatc ziex dorh mienh ginv zinh nyaanh gauh camv Tin-Hungh, ginv njien-youh orn-lorqc, baamh gen nyei njien-youh gauh camv ginv Tin-Hungh nyei jauv, ginv Tin-Hungh nyei zien leiz, ginv zoux ei ganh nyei hnyouv njien-youh nyei jauv gauh camv ginv zoux ei Ging-Sou nyei waac, dongh nyungc baav mbuo zoux maiv duqv nyei jauv, fai nyungc baav mbuo maiv haih tengx mbuo nyei sienx fim, dongh mbuo zuqc simv. Weic naaiv mbuo cingx daaih maiv ginv hnangv naaic. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo nyei sienx fim se gorngv ziangh jienv nyei sienx fim, maaih maengc nyei sienx fim, mbuo ginv gan Tin-Hungh, funx yiem baamh gen zuqc siouc kouv nyei jauv se maiv zic zinh dongh mbuo oix duqv yiem guaax tin-dorngh. Mose, ninh maaih nyei sienx fim, ninh hnamv taux nqa'haav hingv oix duqv nyei zingh nyeic, gauh camv zinh zoih dongh ninh maaih yiem I^yipv Deic-Bung. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi mbuo mangc nyei jauv, mbuo hnamv nyei jauv, zeiz nyei mbuo zuqc zoux gong lorz zinh lorz nyaanh yiem naaiv baamh gen qiemx longc nyei jauv. Mv baac mbuo zuqc faix fim tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh gunv jienv mbuo. Mv dungx bun mbuo lorz zinh lorz nyaanh taux mauv jiex ndaangc, maiv maaih ziangh hoc lorz Tin-Hungh. Taux mbuo mauv jiex ndaangc dongh mbuo guangc Tin-Hungh, guangc sienx fim, liuz kungx lorz nyaanh hnangv. Se gorngv hnangv naaic nor, ninh maiv lamh longc, maiv maaih jaax-zinh bun taux meih. Mbuo maaih nzoih zinh zoih yiem naaiv baamh gen, maaih nzoih njien-youh orn-lorqc, liuz taux setv mueiz yiem guaax tin-dorngh mbuo maiv maaih haaix nyungc yiem guaax tin-dorngh benx mbuo nyei buonc. Ninh maaih haaix nyungc jaax-zinh, maaih haaix nyungc lamh longc weic meih? Weic naaiv mbuo cingx daaih tov Tin-Hungh tengx mbuo, mv dungx bun Saadaan, mienv nyei hungh, nduov mbuo bieqc hnyouv dorngx, kungx lorz zunc baamh gen nyei jauv, liuz la'kuqv Tin-Hungh nyei jauv. Maiv dungx bun mauv zinh mauv nyaanh, mauv njien-youh orn-lorqc nyei jauv gunv zuqc mbuo, bun mbuo zoux zinh nyaanh nyei nouh. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih, tov Tin-Hungh tengx yie fih hnangv nyei oc. Mbuo mouz laanh mienh maiv gunv fu'jueiv domh mienh, haaix fingx mienh yaac haih zuqc nduov, haih zuqc Saadaan zaeng koux hlopv. Weic naaiv cingx daaih laanh oix zuqc tengx laanh, laanh oix zuqc kuinx laanh, orn laanh nyei hnyouv, maiv dungx bun lengc jeiv Giduc mienh zuqc Saadaan nduov. Mose ninh maaih nzoih nyungc-nyungc, mv baac ninh guangc jienv I^yipv zinh zoih liuz, ginv siouc kouv caux Tin-Hungh nyei baeqc fingx, ginv sienx fim wuov diuh jauv. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh oix mbuo fih hnangv nyei, hnangv Mose zoux nyei jauv. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux duqv njoux nyei jauv, bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu Giduc caux lingh wuonh nyei jauv, mbuo nyei hnamv nyei jauv ziouc oix tiuv yaac oix goiv hnangv Mose bieqc hnyouv nyei jauv. Oix hnamv taux nqa'haav hingv oix duqv nyei zingh nyeic gauh camv dongh mbuo hnamv taux baamh gen nyei njien-youh orn-lorqc fai baamh gen nyei zinh zoih. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, tengx mbuo lengc jeiv mbuo Iu-Mienh. Liuz maiv daan ginv siouc kouv, ninh aengx ginv yiem 27 yiemc hnangv nor gorngv, weic Mose maaih sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou porv mengh gorngv buo nzunc taux weic Mose maaih sienx fim, weic Mose maaih sienx fim, weic Mose maaih sienx fim. Naaiv gorngv duqv taux buo nzunc bun cing Mose za'gengh benx yietc dauh dongh maaih sienx fim longx haic. Se gorngv ninh maiv maaih sienx fim longx, ninh maiv haih guangc jienv ninh nyei zinh zoih yiem I^yipv Deic-Bung liuz diev siouc kouv weic Tin-Hungh. Ninh ginv biaux cuotv I^yipv liuz maiv daaux nqaang nzuonx. Yiem 27 gorngv, weic Mose maaih sienx fim, ninh biaux cuotv I^yipv yaac maiv gamh nziex hungh diex nouz. Ninh yaac maiv daaux nqaang, weic zuqc ninh hnangv mangc duqv buatc dongh mienh nyei m'zing mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh biaux cuotv I^yipv liuz, ninh dingc hnyouv ninh maiv daaux nqaang nzuonx. Maiv gunv wuov ndaangc hingv ndongc haaix siouc kouv, wuov ndaangc hingv zuqc mienh ging-borqc, zuqc mienh hoic, benx hepc nyei jauv, mingh tin-dorngh nyei jauv, hepc haic nyei jauv, mv baac ninh dingc hnyouv ginv biaux cuotv I^yipv liuz, ninh maiv daaux nqaang nzuonx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se maaih sienx fim nyei mienh zoux nyei jauv. Ninh mbuo ginv biaux cuotv loz-maengc, ginv guangc loz-maengc, loz-za'eix, loz-fiem-fingx, ginv guangc zuiz liuz hungx mingh wuov ndaangc maiv daaux nqaang nzuonx, mangc dingc Tin-Hungh, hnangv buatc jienv Tin-Hungh yiem jienv nza'hmien. Hnangv Ging-Sou gorngv, hnangv m'zing mangc buatc Tin-Hungh dongh mangc maiv buatc. Meih ni, hnamv nyei mienh muoz-doic, meih ginv biaux cuotv I^yipv fai, fai meih ginv nyau jienv I^yipv? Se gorngv mbuo hnamv taux I^yipv yiem Ging-Sou, I^yipv beiv ziex nyungc. I^yipv beiv taux zuiz. I^yipv beiv taux loz-maengc. I^yipv beiv taux orqv haic nyei jauv, hoic mbuo, gunv mbuo. Naaiv se gorngv taux zuiz nyei jauv. Hnangv gunv jienv mbuo, ndoh jienv mbuo, se gorngv taux mienh nyei hungh haaix nyungc yaac zeiz dongh hoic mbuo nyei maengc. Naaiv se I^yipv. Mose ginv biaux cuotv I^yipv liuz maiv daaux nqaang nzuonx, guangc jienv I^yipv liuz mangc dingc Tin-Hungh. Weic naaiv se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, dongh wuov hnoi mbuo jiez gorn goiv hnyouv sienx Yesu liuz, dongh wuov norm hnoi mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh, mbuo horpc zuqc maiv daaux nqaang nzuonx, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, oix zuqc mangc dingc Tin-Hungh. Oix bun mbuo mangc yiemc Ging-Sou, Hipv^lu Sou 6 zaang 6 yiemc gorngv, Hipv^lu Sou 6 zaang 6 yiemc, se gorngv seix liuz mv baac nqa'haav cuotv Yesu maiv sienx, za'gengh maiv maaih za'eix dorh naaiv nyungc mienh goiv hnyouv nzuonx, weic zuqc ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei Dorn aengx ding jienv ziepc nzaangc jaax, bun ninh dorng zuangx zuqc nyaiv. Se gorngv seix liuz mv baac nqa'haav cuotv Yesu maiv sienx, za'gengh maiv maaih za'eix dorh naaiv nyungc mienh goiv hnyouv nzuonx. Naaiv se Hipv^lu waac gorngv taux sienx Ziouv nyei mienh. Haaix dauh dongh sienx liuz Tin-Hungh, liuz guangc Tin-Hungh, cuotv Ziouv Yesu, maiv sienx Ziouv Yesu, wuov dauh fai wuov laanh mienh aqc duqv dorh bun ninh mbuo aengx goiv hnyouv nzuonx weic zuqc ninh mbuo duqv seix jiex liuz, mv baac ninh mbuo dingc hnyouv guangc Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh zien haic nyei bun taux mbuo. Se gorngv mbuo buatc taux ziex dorh mienh yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex dorh dongh yie buatc jiex, dongh ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu, taux ziangh hoc ninh mbuo guangc Tin-Hungh liuz, wuov laanh mienh za'gengh aqc duqv bun ninh mbuo sienx Yesu aengx daaux nqaang nzuonx. Benx mingh duqv nyei dongh aengx haih nzuonx, mv baac Ging-Sou gorngv aqc duqv, gauh aqc dongh maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh daaih sienx Yesu. Maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx daaih sienx Yesu, dungx gauh hec dongh sienx liuz nyei mienh aengx guangc Tin-Hungh liuz aengx heuc ninh mbuo wuov nyungc mienh daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv se Ging-Sou gorngv nyei waac. Weic naaiv Hipv^lu fiev kuinx I^saa^laa^en Mienh fai kuinx Yiutai Mienh, yaac kuinx mbuo fih hnangv gorngv, Se gorngv ih hnoi meih guangc liuz I^yipv, ih hnoi meih guangc liuz meih sienx liuz Yesu, se gorngv meih aengx daaux nqaang nzuonx nor, hnangv haaix nor aqc duqv aengx daaih sienx Yesu. Mose nyei hnyouv, ninh biaux cuotv I^yipv liuz ninh maiv daaux nqaang nzuonx, ninh mangc dingc Kaa^naa^an, mangc dingc tin-dorngh mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih tengx yie. Se gorngv ih hnoi meih benx Giduc mienh, meih sienx liuz Yesu, meih guangc liuz loz-maengc, maiv dungx daaux nqaang nzuonx aengx zoux loz nyei jauv. Se gorngv meih guangc liuz diuv, maiv dungx nzuonx aengx hopv diuv. Se gorngv meih guangc buov in liuz, maiv dungx aengx nzuonx mingh buov in. Se gorngv meih guangc in-mbiaatc liuz, maiv dungx aengx nzuonx mingh buov in-mbiaatc. Se gorngv meih guangc nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei jauv liuz, mbuo mv dungx aengx nzuonx mingh zoux naaiv deix jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se zien sienx fim, dongh maaih maengc nyei sienx fim, se maiv zoux loz-maengc fai maiv yangh loz-jauv, oix zuqc biaux cuotv zuiz nyei jauv, hnangv Mose biaux cuotv I^yipv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, yie ganh fih hnangv, bun mbuo oix zuqc biaux cuotv I^yipv yiem mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem mbuo nyei maengc I^yipv se haaix nyungc? Haaix nyungc se benx I^yipv yiem mbuo nyei maengc? Meih ganh hiuv duqv I^yipv se haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc? Ih hnoi Ging-Sou, Tin-Hungh oix meih biaux nqoi I^yipv oc. Se gorngv meih oix benx Giduc mienh, dongh maaih sienx fim nangh nyei, ziangh jienv nyei sienx fim hnangv Mose, meih oix zuqc biaux cuotv I^yipv Deic-Bung liuz mangc dingc Tin-Hungh. Mose maiv daan biaux cuotv I^yipv. Mbuo aengx nzuonx daaih Hipv^lu Sou 11 zaang. Hipv^lu Sou 11 zaang yiem 28 aengx gorngv nzunc gorngv, weic Mose maaih sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv benx da'faam nzunc dongh gorngv taux Mose, weic Mose maaih sienx fim, ninh ziouc liepc jiez siev maengc zipv, yaac hatc mienh longc nziaamv fuqv wuov gaengh ndaangc, weic maiv bun daix mienh nyei wuov dauh fin-mienh daix I^saa^laa^en nyei mouz dauh dorn la'gauv. Naaiv se jangx taux loz-hnoi ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc. Naaiv se Mose hnamv taux ninh liepc jiez naaiv siev maengc zipv weic haaix diuc maaih lamh longc fai weic haaix diuc Ging-Sou duqv gorngv taux naaiv, gorngv Mose maaih sienx fim, ninh cingx daaih liepc jiez siev maengc zipv. Naaiv se nuqv taux Ziouv Yesu. Naaiv se nuqv taux Tin-Hungh nyei njoux en dongh korv-lienh ninh mbuo. Weic naaiv maaih sienx fim nyei mienh oix zuqc maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en fai maiv la'kuqv Ziouv Yesu Giduc dongh njoux mbuo nyei ziangh maengc. Zanc-zanc oix zuqc jangx taux Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux mbuo. Zanc-zanc oix zuqc jangx taux Ziouv Yesu liepc daaih naaiv donx singx hnaangx. Se gorngv mbuo oix mangc taux siev maengc zipv maaih haaix nyungc eix leiz, yiem 1 Bide 1 zaang 19 yiemc gorngv, ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn nor. Aengx doqc nzunc oc. Ninh longc ba'gi yungh jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, I^saa^laa^en Mienh duqv Tin-Hungh korv-lienh, ninh mbuo siev maengc zipv nyei ziangh hoc ninh mbuo daix ba'gi yungh ei jienv Tin-Hungh mbuox ninh mbuo. Liuz zorqv ba'gi yungh nyei nziaamv nzaatv jienv gaeng-zoux, weic maiv bun fin-mienh daaih daix I^saa^laa^en Mienh nyei dorn-la'gauv yiem I^yipv, dongh ndaangc ninh mbuo cuotv I^yipv nyei ziangh hoc. Weic naaiv nuqv jienv gorngv taux Ziouv Yesu nyei nziaamv hnangv ba'gi yungh dorn nyei nziaamv, dongh tengx mbuo fiqv zuiz, tengx mbuo nzaaux nzengc, beu jienv mbuo mv bun zuqc dingc zuiz, njoux mbuo nyei maengc. Weic naaiv Mose maaih sienx fim, Mose cingx daaih liepc jiez siev maengc zipv bun I^saa^laa^en Mienh zanc-zanc zoux weic jangx taux Ziouv Yesu. Mbuo fih hnangv nyei, mbuo sienx Yesu nyei mienh, weic naaiv mbuo liepc jiez naaiv donx singx hnaangx yiem siang-ngaengc waaic Yesu hatc Yesu nyei sai-gorx caux ih jaax hnoi mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc zoux nyanc singx hnaangx fai siev maengc zipv fai mbuo gorngv taux nyanc singx hnaangx nyei jauv. Weic nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc se jangx taux Ziouv Yesu se Tin-Hungh nyei ba'gi yungh daic weic mbuo nyei zuiz. Weic naaiv Baulo yaac njaaux Ko^lin^to jiu-baang oix zuqc zanc-zanc zoux weic jangx taux Ziouv Yesu. Ih jaax hnoi mbuo sienx Yesu nyei mienh, fih hnangv nyei, maaih sienx fim nyei mienh yaac oix zuqc nyanc singx hnaangx jangx taux Ziouv Yesu, weic jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, jangx taux Ziouv Yesu benx ba'gi yungh, maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh, liouc cuotv cing-nzengc nyei nziaamv weic nzaaux mbuo nyei zuiz. Meih ni maaih qangx nyanc singx hnaangx, hnamv taux Ziouv Yesu nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih sienx fim nyei mienh, hnangv Mose nyei sienx fim, nangh nyei sienx fim, se oix ginv gan Tin-Hungh, siouc kouv, yaac ginv biaux cuotv I^yipv, ginv liepc jiez singx hnaangx weic jangx taux Ziouv Yesu. Maaih Yesu zoux gorn-ndoqv, Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu se Tin-Hungh nyei ba'gi yungh weic tengx mbuo fiqv zuiz. Ih hnoi meih ni ginv haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc? Ginv baamh gen nyei njien-youh, ginv baamh gen nyei zinh zoih zinh nyaanh liuz guangc Tin-Hungh, fai mbuo ginv Tin-Hungh, Ziouv Yesu? Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh, tengx mbuo yietc zungv zuangx Iu-Mienh jiu-baang, liuz tengx mbuo dongh maiv gaengh goiv hnyouv sienx nyei mienh muoz-doic. Se gorngv maaih nor, yiem hnyouv daux gaux, liuz yie oix daux gaux weic meih. Longc diqv dien ziangh hoc tov Singx Lingh ganh zoux gong ei jienv Ging-Sou nyei waac, liuz bun Singx Lingh dongz mbuo nyei hnyouv, mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih. Ih hnoi yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, hiuv duqv Tin-Hungh hnamv yie, yaac hnamv mbuo Iu-Mienh, yaac hiuv duqv gorngv cuotv liuz Yesu maiv haaix dauh tengx yie duqv njoux. Yesu njiec naaiv baamh gen se weic benx Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn daic weic yie mbuo nyei zuiz. Ziouv aac, ih hnoi tov Ziouv koi yie nyei hnyouv, yie koi hnyouv zipv meih benx yie nyei Njoux Ziouv. Tov Ziouv guangc yaac nzaaux nzengc yie nyei zuiz. Tov zipv yie benx meih nyei naamh nyouz. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie, hiuv duqv yie se zuiz-mienh qiemx zuqc meih. Yaac tov meih Ziouv Yesu bieqc daaih yiem yie nyei hnyouv, tengx yie mengh baeqc yaac hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv faaux. Tov zipv yie nyei maengc lingh wuonh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, fungx yie nyei hnyouv maengc bun Ziouv dorh jauv. Ih hnoi yie leih go Tin-Hungh, tov meih ken yie nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yaac ceix fuqv ih hnoi muangx Ziouv nyei zien leiz, bun ninh mbuo nyei sienx fim, mouz dauh mienh nyei ziangh maengc aengx hlo faaux maaih gorn-ndoqv yiem Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv orn hnyouv tipv qaqv tuix bouc nyei mienh. Ih hnoi se gorngv maaih haaix dauh tuix bouc, Ziouv aac, tov meih ken ninh mbuo, caux ninh mbuo gorngv waac, heuc ninh mbuo nyie daaih, heuc ninh mbuo souv jiez sin nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc. Haaix dauh haiz tuix bouc oix guangc Tin-Hungh nyei jauv, oix daaux nqaang nzuonx, oix gan loz-maengc, oix gan baamh gen, Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh tengx dangv jienv ninh mbuo, baav jienv ninh mbuo oc. Mv dungx bun ninh mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv nyei jauv sueih, mv baac daaux nzuonx bun Singx Lingh tengx ninh mbuo mienh muoz-doic, jiu-baang doic, dongh ih hnoi haiz namx hnyouv leih go Tin-Hungh, bun ninh mbuo aengx souv jiez sin daaih, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv haic ninh mbuo. Ziouv aac, weic Mose maaih sienx fim, ninh siouc kouv camv, mv baac ninh ginv gan Tin-Hungh, ginv fu-sux Tin-Hungh, ginv leih I^yipv Deic-Bung, maiv a'hneiv zoux Faalo Hungh nyei sieqv nyei dorn, weic ninh benx Tin-Hungh nyei dorn. Ziouv aac, tov meih korv-lienh bun yie mbuo a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh, a'hneiv duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, a'hneiv duqv benx Tin-Hungh nyei dorn, a'hneiv duqv benx Giduc mienh, a'hneiv duqv sienx kaux meih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi Ziouv nyei zien leiz duqv taan cuotv bun yie mbuo Iu-Mienh duqv haiz duqv muangx, bun yie mbuo haih ei jienv yaac nitv fatv Tin-Hungh, bun yie mbuo sienx fim wuonv njiec nzungh yiem Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, liuz mbuo aengx haih jiu tong yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn nyei oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.